Shalom Manginang, pagdipang musik tadi programon, imam program ibadah pertanggiangan tu tanggal 21 Mei 2026 di Minggu Trinitatis, manang hasi tulu sadau ni debata. Turupun ni jamita di buat kitab Yesaya, bidu 44, mamung kasih naik sada, tolah sia di bangsan topik ni minggu, gabi sitidangi di debata si tulu sada, menjadi saksi Allah Tritunggal. Turupun ni jamita dohot file board bui mata jaha di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Amang inang adong ono plono bidu kitab ni Yesaya on jala dibagi tolu mon ima proto Yesaya deutero Yesaya do trito Yesaya jala turpuni jamita tadi pertanggiangan on masuk maun tu horong deutero Yesaya ima barita pangapulion baga-baga haluaon dohot panuri rangion taringo tuha muliaon ni debata na paulihon bangsona. Yesaya memprediksi secara akurat bagaimana bangsa Yehuda di masa depan akan diserahkan ke tangan bangsa lain. Jala di kitab Deutero Yesaya on di pasal si Yesaya ma tumpe di pasal di bata bangsa itu tangani bangsa asing. Alai nasuja di do tinggal honi di bata anggona sida. Jala adong do sada berita nama saya pit pardumon na tu Yesus Kristus di horong ni Deutero Yesaya on. Ima berita taringo tu naposo ni di bata manang nasomal di hata Inggris suffering serpent atau hamba yang menderita. Ima nabuhi tajaha di bidu 42, bidu 40 sia, 50 do 52. Nah tabereng mah haturangan itu put tadi son na perjolo identitas sebagai kepunyaan Allah imana di ayat 122 di Guari di Bataru bang sonai yes yurun ni di bahasa Indonesia nomor 8 Mei na tigor on masada penegasan sian di bata taringo tu hadirin di bang soi. Identitas bangsa Israel tidak ditentukan oleh situasi atau keadaan mereka, tetapi karena pemilihan Allah. Jehovah do nama milik nasida gabe na posona, ndada nasida nama milik Jehovah gabe di bata nasida. Auru na juma di hokko nina, na mangurupi ho sian hatu tubum. Jadi ada orang so ditubuhat penasida, nunga dipilih di bata nasida gabe bangso haholongan na. Napaduahon ayat 3 tu ayat 5 on mabaga-baga hasaurni tondi ni debata. Dang holan di pada nai baru adong istilah tondi porbadia manang Roh Kudus sama nginang. Di pada Nairobi pe nunga adong tondi porbadiai. Alai marasing no warna. Di guari mai tondi ni jai bata. Di do disi usihonok kuma aek tu jolman nama uas. Lapatan nak di pasar de bata ma tondi na tua kajolma asa mangolu na sida. Karya Roh Kudus yang dicurahkan oleh Allah berkuasa memberi energi yang menghidupkan. Jala pas-pason ni di batama aka pino perni Israel. Asa martubur jala lam torop songon aka duhud-duhud dot hau arung di topi ni aka sungai. Jala gabe marulup olo mabangsoi mangguari diri na sida songon na poson di bata. Nasada mandok Jehovah na punau. Nasada nai mangguari diri na paparan si Jakob. Na deba mangasahon guarni Israel. Ada kebanggaan di dalam mengakui nama Tuhan dan orang-orang akan dengan bangga menyebut dirinya sebagai umat pilihan Tuhan. Napatuluhun ayat onom tuet sia diodoh di batama di ayat onom otoritasna maladopun akajolma. Didok disi audu perjolo jala audu parpudi. Jala dang adong di bata dukonau. Dang adong di bata na asing dukon Jehovah. Holan sada do di bata na sitong ima Jehovah Zebaot. Jala holan ibana do na tau patidak ko sada bangso rodi salileng-nileng na. Udang doa ke bangso na asing na masomba tu di batas Leban. Alai ujung nama do jala binasa do na sida. Sian mulai akka bangso Amori, bangso Amalek, bangso Filistin, bangso Asyur, sahat tu bangso Babel, oro di bangso Mesir. Ujung na binasa do. Alai anggo Israel martahan do na sida sahat tu sadarion. Sasada ibanado na tau pabuahon manang aha na masa di hari sogot. Di bahini, di paingot panurang Yesaya matu bangsoi, asa holat tu di batama na sida marsomba. Unang manggana aji-ajian, ninna di Asia. Aidang marhuaso akai maradopon ngolumuna. Nasi pasaton di jamita manginang, arong dua na perjolo kesadaran akan identitas sebagai milik Allah. Topik ni minggu tu sadarion gabe sitidangi debata situlusada. Ada orang sota hati dakot debata situlusadai ikut jumolo do tarajumi debata ro na punahita. Dang di pasobu ibana sasada hita mengodopi karena masa di Portibion Allah ada berdiri di samping kita sebagai pembela kita. Ibana do na manopahita jala ibana do na menjaga hita. Maka jangan biarkan dunia ini menentukan siapa kita, tapi biarlah Tuhan yang menentukan siapa kita, sebab Tuhanlah yang mempunyai kita. Soksongonido taringo tu di bata na tasoba unang gabi hala naman nuhati atau mengukur bagas ni haporsyata tu di bata aro boto bagas ni haporsyata ni sasahala. Napaduahon keberanian bersaksi di tengah berhala modern.
Amanginang ngurang do tantangan dina makatidak kon goreng di Tuhani di tonga-tonga ni Portibion. Sonoriaon berhala bukan lagi dalam bentuk patung, tapi dia muncul dalam bentuk materialisme, kekuasaan, jabatan, kedudukan, ego, dohona asing. Berhala modern ima segala sesuatu yang dianggap jauh lebih penting daripada Allah. Isarana songon materialisme. Ima romang ni hala na persea dang adong nasubui dituhur. Segala sesuatu bisa dibeli, termasuk kebahagiaan. Adong na mengalului hasangapun dirina. Buhama asal saya dipuji jolma, asal saya gabi pusat perhatian. Ujungna sibuk mahita mengalului aka puji-pujian, lalu lupa mahita pasangapun gorni di bata. Adong sedapat dohan di hata bata naman dok songonon. Si sogoro na pasaton hasitongan. Didok di 2 Timotius 4 ayat 2, nyatakanlah apa yang salah, pisang paingot mari telah mas roha. Alai adong do resikuna molo taulahunon. Dihosomi hala do aka jol manatigor jalana ringgas memudai aka ulauna hurang tama. Orang lurus itu banyak musuhnya. Jala molo godang musuh niba di parkarjuan, gabe sumurut mas semangat niba neng kerejo. Holan ala ni jabatan dohot karir, godang do hala na berkompromi dohot dosa. Jala somalna aka hala na soolo pasti dohot di kebijakan akan mangalo aruson pasti do akan disingkirkan. Jadi berhala itu masih ada manginang. Holan urumang na do na margati. Nah jolo takas do ditolak si Timotius upacara penyembahan berhala terhadap dewa-dewa pagan di Efesus. Di alo ibana do pungon yak kahalak na yang mangulahon upacari. Ujungna di masahon may bana lastos mahosana. Amanginang di tonahon do tu hita asa barani hita mangalo ragam ni dosa. Sekalipun itu mengancam nyawa kita. Didok di Matius 5 ayat 10, martua ma pinaburu-buru ni hala ala ni hati goran. Ai di nasida do harajaon banugi jangi. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, karena mereka lah yang punya kerjaan sorga. Amin. Ima jo nabi huagi kami, mudah-mudahan maun boy mangurupi kadongan di dalam para dihon jamita mingguan. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.